Öksürüğü anında kesen, boğaz enfeksiyonlarına karşı etkili dut kurusu çayı yapılışı ile karşınızdayız. Dut kurusu çayı yapımı için bir su bardağı suyu kaynatın. Su kaynayınca ocağı kısık ateşe alın ve bir yemek kaşığı kadar kuru dut ekleyip 1-2 dakika kısık ateşte kaynatın. Dut kurusu çayı içerdiği demir sayesinde kalp sağlığını korumaya yardımcıdır. Midenin işlevini düzenleyerek sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Soğuk algınlığı hastalıklarında öksürüğü engeller. Diş eti rahatsızlıklarını rahatlatır, karaciğeri güçlendirir. Dut kurusu çayı kan şekerini yükseltir. Bu yüzden şeker hastaları için pek uygun değildir. Ayrıca emziren anneler için de alerji riski olabilir. Demlediğiniz çayı süzün ve sıcak tüketin. Afiyet şifa olsun.